And second ongkha life chung kisu jinis no chung accept khlainani nango okay borok rok chung jodi importance riya borok rok chung jodi value riya borok rok chung jodi dam riya hingke o jinis rok no chung accept khlainani nango chini life ni as a part hisabe because এই দুনিয়াও আছে ফেকাংকে বাক্সা বড় রোগ chung importance ranai baksa borok rok chung importance riya baksa borok rok chung dam ranai baksa borok rok chung dam riya baksa borok rok chung hamjangnai baksa borok rok chung hamjakya to abo chini life ni kaisa part and o jinis no juttono face khlaio life তো জিনিস রং chung accept khlainani nango je it's okay oborok jodi chung importance riya oborok jodi chung value riya hangke value riya abo bini personal matter abo bini personal choice hai diba chini life obo chini personal choice tongo chungbu jutto borong hamjago abo kunu kongya chungbu jutto borong importance ro abo kunu kongya hai diba chini bo hamjak mani tong borok tongo chini bo importance ra mani borok tongo so same babe borok bo borong ni life obo hamjak mani borok tongo borong ni life obo importance ra mani borok tongo to borok importance riya keriya